itu bercahaya di dalam kegelapan, dan kegelapan itu tidak menguasainya. Selama kurang lebih 1 bulan, kita telah mempersiapkan diri untuk merayakan kedatangan Yesus. Sebentar lagi kita menyalakan lilin putih yang disebut lilin Kristus. Tapi terlebih dahulu kita mengingat apa yang diingatkan oleh keempat lilin Advent. Kita menyalakan kembali lilin Advent pertama yang mengingatkan kita akan janji Allah. Kita menyalakan lilin Advent kedua yang mengingatkan kita keadilan dan belas kasihan Yesus. Kita menyalakan kembali lilin Advent ketiga yang mengingatkan kita untuk memuji Allah dalam segala keadaan. Kita menyalakan lilin Advent keempat yang mengingatkan kita akan anugerah Allah. Dan sekarang ketika kita menyalakan lilin Kristus, kita mengingat kabar baik yang datang melalui Yesus. Apakah kabar baik itu? Dalam Yesus Kristus, Allah menyatakan betapa Dia mengasihi dan peduli dengan kita, membawa kita keluar dari kegelapan masuk ke dalam terang, menyelamatkan dan menebus kita. Inilah kabar baik atau Injil Allah. Bacaan kita pada hari ini diambil dari Ibrani 1 ayat 1-4. Allah berfirman dengan perantaraan anaknya. Setelah pada zaman dahulu Allah berulang kali dan dalam berbagai cara berbicara kepada nenek moyang kita dengan perantaraan nabi-nabi. Maka pada zaman akhir ini Ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan anaknya, yang telah Ia tetapkan sebagai yang berhak menerima segala yang ada. Oleh Dia Allah telah menjadikan alam semesta. Ia adalah cahaya kemuliaan Allah dan gambar wujud Allah, dan menopang segala yang ada dengan firman-Nya yang penuh kekuasaan. Dan setelah Ia selesai mengadakan penyucian dosa, Ia duduk di sebelah kanan yang maha besar di tempat yang tinggi, jauh lebih tinggi daripada malaikat-malaikat, sama seperti nama yang dikaruniakan kepadanya jauh lebih indah daripada nama mereka. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat 92 ayat 1. Bukanlah waktu yang ideal atau tempat yang ideal bagi anak Maria, anak Allah lahir ke dalam dunia. Yusuf belum memiliki waktu untuk membangun perekonomian keluarga dengan usaha pertukangan kayunya di kota yang baru didatanginya, Bethlehem. Bahkan dia tidak dapat menemukan tempat yang pantas bagi istrinya dan anaknya. Selain dari tempat penampungan hewan, dia juga tidak memiliki waktu untuk membuat tempat bayi melahirkan
bayi Yesus harus diletakkan di palungan tempat makanan binatang. Nampaknya bukan cara yang tepat bagi anak Allah datang ke dunia. Tetapi pikiran Allah bukanlah pikiran kita. Cara Allah bukan cara kita. Anaknya tidak datang ke surga yang sempurna, melainkan dia datang untuk memperbaiki dunia yang rusak dan hidup kita yang rusak. Dia datang ke dunia untuk berbagi penderitaan, rasa sakit, dan kematian. Pada hari Natal ini mungkin kita berada di tempat yang tidak pernah kita mimpikan. Mungkin kita kesepian dan ketakutan. Mungkin kita menderita karena pengangguran atau setengah pengangguran. Mungkin kita sakit, sedih karena ditinggalkan kekasih, dan lain-lain. Yesus datang untuk berbagi semua yang terburuk dalam hidup ini untuk ditanggungnya. Dia mengalami semua rasa sakit yang tidak akan pernah kita rasakan. Dia membayar dosa-dosa kita ketika dia disalibkan. Hari Natal ini, dia siap dan sanggup mengatasi semua ketakutan dan keraguan kita. Pertanyaan untuk direnungkan, adakah sukacita memenuhi hati Anda pada hari Natal ini? Apa yang menyebabkannya? Apakah kedatangan Yesus mendorong Anda membagikan sukacita kepada sesama? Kedua kita, Tuhan Yesus, terima kasih karena Engkau merendahkan dirimu dan menjadi salah seorang dari kami. Engkau hidup di antara kami, mengalami semua hal yang terburuk dari hidup, sehingga Engkau dapat menguatkan dan menghibur kami dalam semua penderitaan. Sertailah kami pada hari spesial ini, serta penuhilah kami dengan sukacita dan damai-Mu. Amin. Aksi hari ini, kunjungilah orang tua yang dalam kesendirian, adakan perjamuan bersama mereka. Jika tidak diperkenankan karena pandemi, kirimlah makanan bagi mereka. Kita bernyanyi Malam Kudus dari Kidung Jemaat nomor 92 ayat 2-3. Oh
Allah beserta kita ketika kita merayakan kelahiran Kristus. Kita berdoa dengan doa Bapa kami. Bapa Kami di sorga, kuduslah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di sorga. Berikan kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan jangan membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada jahat. Karena Engkau punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, kasih Allah Bapa dan persekutuan dengan Roh Kudus menyertai kita sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Mari kita sama-sama mengucapkan Selamat Hari Natal. Tuhan Yesus memberkati.
Penuh Reformanda mengucapkan Huria nahi naholongan di Tuhata Yesus Kristus, pinasahat matabe tu sudir hita ruas ni Huria namar pungu di pesta Natal na parjolo sadarion. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Selamat hari Natal Madihita. Edehon hamuma di Jehovah ende nai baru sada. Ai nunga di pabahin ibana aka halongangan. Nunga ditupahi siamun nai dohot tanganna nabadiai ibana. Marsurak-surak maho ale sandok tanon mangolop Jehovah. Pangiar ma suara marolop-olop jalamarende mahamu. Di ari sadarion ma tamahi tamandok mau liate Tuhan debata. Nasai mangaramoti pardalanan ni Huriana. Sadarion taingot do ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Nagabe si palua dohot nama manobus hita siat dosa. Di bartatato na marsuru Yesusi ay hobbar tu holong di rohana di hita. Jolma natinopana ido hapapatar ni debata marhite anak nai. Ay pola do anak nasasadai di lehon asa unang mago nanggo sada siah hita. Gariada tahe ikon tu hanguluan si saleleng-leleng na hita buanonna. Atong tay dehon mahasangapo ni debata dame ma di jolma. Mari di mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tot di porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidama hasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, mandok mo liate do hami tuho, ala ni godang ni asi, dot holong ni roham di hami. Ay di basa-basaon hodo anakmu nasasadai tu hami. Na di pardangalanon, asa malua hami marhite-hite ibana, sian dosa, dot sian hamatean saleleng di lelengna. Hupangido hami tuho, sesodangi marohanami na holomi, marhite-hite tot di porbadia, akup nii, sai parohai mahami, asa huboto hami mandok mau lihate tuho, asa tarapul situ tu rohanami, di hagogotan, dohot di pangunjunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Nunga patik ni debata di pesta Natal na parjolo sadarion. Imana tersurat di Titus 2 ayat 10 sada 1 ayat 12. Nunga tarida asini rohani debata, si bayan haluaon ni salut jolma. Diajari dohita asa tasadahon rohana sodaulat, rodi akka hisap-hisap tanaon, asa taparangehon hatomanon, hatigoran dohot haudaulaton, tagan di hasyanganon, atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata, lau mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Huriani Tuhan, di bagasan rohana hohom, tatopoti madosata nagodangi, tu adopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogona suatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoarmu nabadiai, alana tergogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho, mida hamion, o Tuhan Yesus, anak di debata nagabe jolma alani hami. Ale Tuhan debata, ipatuduhon ho doa sini roham dihami aka jolma natinomopak. Na disuruh ho do anakmu nasasadai, roh manopot hami namian dope di padangolanon. Macai godang tutu aka dosa nami di adopanmu, jala hamatean do jambar nami, aut unang ala diasini roham dihami. Ale Tuhan, ajari mahami, paubahon rohanami, marningot naung hina holanganmu. Kami di bagasan Yesus Kristus, na tubuh di tupartibion, lau paluahon hami. Asima roham dihami, saya patok tong mahami, rohan hamolateon tuho, otot di porbadia, pangapul dina marsak roha, pamalum ma saluhut na bernit, binaheni dosa nami. Roma ho manginganin hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean dina nasa asini roha, say unang tulak hami. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, say paloas mahami mardida hapataranmu di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, na tubuh di bara Betlehem. Ukap marohanami saluhutna, asa tubuh Yesusi di bagasan rohanami, asa tung muba rohot dohot pikiran nami, gabi huoloy hami hoganup tiki. Ale Tuhan nami, dang adong nahu pasangaon hami, dukkon ni asini roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo, nahu pasangahon hami, tu jolom. Dibaheni, pasonang, jala apuli mahami, akana hinophop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
baga-bagani debata taringot tuha sesaani dosa. Songonondo pakaholangi di debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa haluaon nasa laleng di neleng na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di gijang. Hamu mahatani debata, turpuk di pesta parningotan hatu tubuh ni Kristus sadarion, iman atar surat di pesalmen 58 ayat sada ro di ayat sia. Eddehon hamu ma di jahuba edde naib baru sada, ay nunga di pabahin ibana akka halongan, nunga ditupahi di siamunai, dohot tanganna nabadiai ibana. Nunga di pabotohon Jahoba hatuan nai, nunga di papatar ibana hati goran nai, di adopan ni akka parbegu. Nunga di ingot ibana asi ni rohana, dohot hasitonganna, tubagas ni Israel. Nunga di ida luhut ujung di tanoon, hatuaon ni debatata. Marsurak-surak maho alesandok tanoon, mangolopon Jahoba, pangiar maswaram marulup-ulup, jala marende mahamu. Puji hamu majahuba, marakup arbab, mardongan arbab, dohot suara ni edde. Marulup-ulup mahamu dijoloni raja Jahoba, mardongan sarune, dohot suara ni sakka. Mardorom malaut ro di isina, portibion ro di pangisinai. Martopap-topap maaka batang aek, rap marulup-ulup maaka dolup. Di jolo ni Jahoba ay nunga ro ibana lau makuhum tanoon humon nama portibion marhite-hite hatigoran dohot akabangso marhite-hite hasitongan ido sahatna martua maaka natumangihon hatani debata jala naum peopsa. Amin. Kristus si rodo
natidakon maha porseotai, songon nahi natindakon didongata sa porseon, disandok portibion, rapma hitamandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pergogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, iman nanti dimuhoni si Maria, na gabe-gabean siato di porbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit di panghuman ni silatus, na mata terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu manotoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani. Isiba imana paima mulak sogot tu tanoon, makhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditot di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani ala Kristen akka na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Damai
Jemaat dikasih Tuhan, beberapa pengumuman yang bisa kami sampaikan pada hari ini. Yang pertama, hari ini 25 Desember 2020 pada pukul 17 nanti akan diadakan Natal Sekolah Minggu HKBP Bandung Reformanda yang akan dilaksanakan melalui kanal YouTube HKBP Bandung Reformanda mulai pukul 17.00. Yang kedua, besok 26 Desember 2020 kita akan mengadakan ibadah Natal yang kedua masuk pada pukul 7.30 WIB di gereja ini dengan mengikuti protokol kesehatan dan juga dilangsungkan secara live streaming. Kemudian tanggal 26 Desember juga akan diadakan Natal Sekolah Minggu bersama dengan pendeta secara drive-thru. Natal tersebut dibagi dalam 2 tahap. Tahap pertama pada pukul 10 sampai pada pukul 12 dan tahap kedua pada pukul 13 sampai dengan selesai. Jadi diminta untuk seluruh orang tua dan anak sekolah minggunya bisa datang ke gereja secara drive-thru. Kemudian yang terakhir, tanggal 28 Desember 2020 gereja kita juga akan mengadakan Natal khusus jemaat yang lansia. Diadakan dalam 2 ibadah. Ibadah pertama pada pukul 9 yang diikuti oleh sektor Pajajaran, Bumi Siliwangi, Sarijadi, dan Malbansel Tim. Yang kedua pada pukul 15.00 yang diikuti oleh sektor Cipaganti, Dago, dan Riau, Patra Komala, Antapani, Arcamani. Demikian sedikit pengumuman dari kami. Kiranya Tuhan senantiasa memberkati kita. Kita bernyanyi. Amin. Selamat Natal ma dihita saluhuna. Selamat Natal nang dia kadongan na ibadah di Jabu na madohoti ibadahon. Hatani di bata na memakulingi hita di bagasati kion di pesta parjulu parningotan hatutubun itu hatta. Hujahama di Heber Sada ayat Sada sahatu ayat 4. Heber Sada ayat Sada sahatu ayat 4. Di papatar debatado dirina marhiti anahi. Jujud jala ragam najulu pabahenni debata mamakulingi akka amai marhiti-hiti akka panurirangi. Alai dia kaari na parpudion dipakulingi dohita marhiti sian anahi. Ibanado
dipabakit gabe sitean perlu hutani jala marhiti-hiti ibana do ditokpa akka hasiangani. Silam ni hasangaponna dohot suman ni hadirion na do ibana. Jala diusung do perlu hutani marhiti-hiti hatana na marhagu gooni. Jala dung dipatupa ibana hayason siya nakadusa hudulo ibana tusiamun ni hatongamon na digicangi. Songon surung ni gowarna na tiniannai na mangatasi akan suru-suruan songonido surung ni hasangapon na martibakon na sida. Ima sahakna. Hamak kadongan sa sitonga danga pala somal ayaton terbigi di tonga-tonga ni lumubi di tonga-tonga ni partikian na songonon. Di pesta parjulu perningotan hatu tubuh itu hatta. Somalla gumudang gosia naka injili ate. Asa taida jo hamuak kamang hamuak kainang. Totu boido gaya lam gudang hatorangan nabui lehonon diganuk jolma hobbar tu pangatusionna hobbar tu parbinotuan di bana taringok tu Yesus di bagasan ngoluna. Jadi boido maragam benota hatorangan lehonota hatorangan ganuk pitaon isedo Yesus mangihutok kita. Tapi kita yakini bahwa jawaban itu bukan, ya memang sudah seperti itu bukan. Kita akan tetap meyakini bahwa jawaban itu akan lahir dari pengalaman kehidupan kita. Tutubu doi sian sudi perdalanan di ngoluta. Jadi molo satonga umur ni jolma di bagasan kaparo kilon na somarna sae isi do Yesus mangihutoko misalnya. Au cugari di tonga-tonga ni pardalan ni goluna manangahai jaloi mana adong dakya dang adong ba memang molo sukun isi do Yesus mangihutoko budu berbeda. Bahkan nabuido isido Yesus mangihutoko di bulan tulu, boido berbeda isido Yesus mangihutoko di bulan 12. Bahasa ala sipata bulan 12 tabado burjuni jolma. Bahasa nahamu. Karena sohya marminggu maisi. Karena sohya tarida maisi. Bahasa songon ibu ningon. Ya bang pendeta kemarau setahun kan bisa dibalas dengan hujan 1 hari. Maksudmu asahabe pada ditanami manang buhape dusa na sa tahun ini tanggal 25 ngasai ai doho tiba ulun na badia selesai ne mana. Ulu toho hidu tahe ni komuse meraga mate. Bahkan pangatusiot taringot tu hadirion ni Yesus dihapor siya jolma, manang dang dihapor siya jolma, dihanguluhon, manang so dihanguluhon, bahkan tikina parpudion, lam doras doi, lam doras. Ai bertiulugi jolma, dungi dibaheni mana masada hatorangan, odo hasitulu sadawanin de mana, di mata amah, ya, ibana manopas yang nasodong gabiadong di bagasan Yesus naung banuhuk dosa ni jolma jala di bagasa todi natok tong rap dohot mian rap dohot jolma cai ragamate di baik jolma magudang hatorangan. Bahkan diuji jolma do mabahek katorangan ni hobbar tu parbinotuanna hobbar tu pakatusionna ale mungkin dang hobbar tu na dihanguluhon ibana.
Dia mungkin mampu mendefinisikan itu, tapi untuk hidup di dalam kehidupan yang sebenarnya masih tetap akan menjadi pergumulan. Dia melorok suku-suku tu hita garuk nuai porsia do hotu Tuhani porsia. Na bangi huton ha porsia mu buhado non ujung ni tahun non. Buhado tahun 2020 sada. Marga jang kope nama saon, manak saya do nama saon. Dang bui somaralu si. Jaladang hadong gugu na molohola parbinotuan na do bahenon na mangalusi na kisuku-suku ni. Batuk saguri Tuhani ma ina ma bulu sinuroha nama tuk saguri Tuhani ma manang namar gajang kopeon manang naik kosayon batuk saguri Tuhani ma bebas dojol mamang alehon akahatorangat taringo tusi hobar tu ise do Tuhani dihanguluhoni bana di tonga-tonga di ngoluna ise do Tuhani na di parsirangguttoni bana di tonga-tonga di ngolu partonyonna ala memang ikut di parsirangguton dosa si tonga hata ni di bata memang selalu menjadi pergumulan yang hidup dalam kehidupan orang yang selalu setia mengikut Yesus di dalam kehidupan ini. Bahkan memang macai paek do ala memang sian awal dakya tonggi manang dakya adong torbui manuang akaisi na bangi hutonau sian awal ngapain akaisi na bangi hutonau itu masilang natu ibana. Bahkan Yesus tidak pernah bermanis-manis mengatakan kepada murid bahkan kepada orang yang mengikut dia. Ahado jabar, ahado upah, neko calo omu molo burjuho bangi hutonau. Daholan nasa ayati di Matius 20 lalu ayat 10 sia 120. Aku akan ya. Saya dongan aku dohamu. Holani nama. Matius 20 lalu ayat 10 sia 1 ayat 20. Saya dongan aku dohamu. Rasi rasa roh ajel dah jangan on. Holani nama. Dakku boto hamate. Angko sonau songo padita ina mana hutiup. Alamat saya gudang gue akan nasonya tusan. Begitu banyak yang tidak bisa kita pahami, tidak kita mengerti. Dalam keadaan yang tidak bisa kita pahami dan kita tidak mengerti, kemudian kita akan pergumulkan ayat itu. Aku akan menyertai kamu sampai kepada akhir zaman. Itu aja. Bapak Ibu dan para pemuda gereja, isi itu Tuhan Yesus molota jaharison. Jud jalaragam najulu pabaheni debata memakulingi akka amai isi do akka amai marhiti hiti akka panurirang. Jadi mulak maju hita tutur pukon memang isi do Tuhan Yesus. Tuhalak Yahudi nok porsea alai ikut dipa porsuk dope dipa lili dope halak Yahudi na so porsia dope tabba mamuse parhuaso na memang dang makka lomohon jaladang lomoro hana tu parsoran da sida ay kodua budete isido Yesus mangihutok kita isido Yesus mangihutok kita nuaing to tubor hak doi sian sudia kana taparu kilhon manang ya, paruh kilon na dihita pe manak paruh kilon na rosia duru. Ya. Apakah memang itu dari kita? Dan bisa juga memang hal-hal yang memang datang. Ya. Sia dua sisi ya teh. Macam borak dosa sitongai. Itu bolo buhado benom mangalo akan sia duruon, molo sia bagas dak sai dope. Molo subuh dope sai di bagas kalau belum selesai dari dalam, bagaimana untuk menghempang yang datang kemudian ini? Kan di situ dia. Mulata jaha di padan naru bisa sitonga mulata ida di bagas satur pukon alai dia ke arina parpudi dang naso di patad dahon ate. Ama cai liling di patad dahon di bata marhiti akka amanak kingido kapanurirang. Di padan narubi nga di patad dahon jala nga di paluba taringo tu anak naking. Molota jaha di Yesaya 7 ayat 10 ida ma gabi-gabian ma sada na marbaju. Demi kalimat sada alayang koho alebet lehem Jakaria sia ida ma naroma rajam tu mopoto. Dang naso di paluba taringo tu anaki di padan narubi. Di paluba do jala akai se paluba honon. Akka amai akka padu dirangi.
Ale baca macai maul tadaun nasida, baca macai maul jaloon nasida. Apa yang terjadi ketika surat Ibrani ini ditulis? Bapak Ibu, mari kita lihat apa yang terjadi. Mulut ajaha di Heber 5 dah, terbuka maju Heber 5 ayat 12. Hujaha songon dah. Ai tumi bakun liling nai nunga patut guru hamunian. Hape aka si sia-sia ni hatani di mata dope si ajar honotto tuhamu gabe susu nama rikot di hamu dada si panganon hian. Odo persoalannya teh. Mangihutun lilinga nunga patut guru. Kalau dalam hal waktu sebenarnya sudah harus menjadi guru. Apa guru? Sudah patut menjadi contoh, teladan dan didengar. Tapi hanya masih dasar-dasarnya. Kan di situ persoalannya. Makanya selalu sulit untuk mengenal, memahami, bahkan menghidupi. Tabba musena king nahudoki persoalan dibagas, persoalan narosyad duru, akaparu kilo sude. Bodo mabain gabi maul matoras, haporsion di sasahalak, alani akan namasai. Menurut aking anggota ringok tuliling nak ngekon guru. Iya sama dengan HKIB kita ini 159. Anggota ringok tu tahun ngekon matoras, bertumbuh, matua. Alai, ya itu. Marang natati hai pihak kadongan namar topak kate, eleber kau ngate. Mulu diskusi kita tu kadongan namar topak-topaki, bui pagajang ayatis yang napar julu satu napar pudi. Martangiang juhuban di mana? Tor hatok doi. Apa hita bereng mak? Hojo martangiang gain na. Ada kubu kacamata ku ben nama. So binoto mana ngahu buat tangiang do kacamata. Tetap menjadi persoalan. 159 loh HKBP ya. Jadi sebenarnya kalau dari umur 159 apa? Sudah patut jadi guru, diteladani, dicontoh dan lain sebagainya. Tapi dalam kenyataannya itu kita masih sering ribut, bertengkar ya. Ngotot-ngototan, mau menang sendiri, mata duitan dan lain sebagainya. Nah kemudian apakah ada kekuatan mimbar ini? Adong duguguni mimbaro patad dahon, oddo Yesus. Hape hola salpus yang mimbaron, hola salpus yang ruanganon. Hai do akan abangi huto Yesus si, kanina jolma do. Idu asadang adong dak pola margugo sa sitonga. Baik mimbar ini juga, ya. Parsaurat tope sa sitonga. Hurang gugunion patad dahon isedo Yesus molo. Di parsaurat ta siganu pari memang dak tarida. Dak tapar sirangguton. Jala kemungkinan kabur Yesus dibere kalak marhiti-hiti hita. Kabur. Nah bulus dak tarida. Oh kabur. Sipata tarida sipata dah. Jadi kalau tajah sejarah gereja di Korea, kelompok marginal yang paling cepat memberitakan Injil. Karena ditoro. Kalau memang mampu nasida, mulorang adong diho jalo tua udah, muloriko diho pangiru tua di mana. Jadi kalau tajah sejarah gereja di Korea, luar biasa Injil di siala memang nagu mudang memang di tonga-tongannya ke kelompok-kelompok natumoro. Itu. Jala itu nang di pesta Natal na parjulo nate, nakamangak kainang. Ya mengampunilah, memaafkan, mulutung adok pihak kana salpu, selesaikan aja lah. Ya. Basarang doh tumarulun nebe dia mang, ada apa di tanami? Ai daksai dope persaulaku, taringok tu, ma ai sulu mana majalo, ngahu jalang, daguli mana? Batoy mak, salbang selesai di ho, mulu selesai di mana urusan di mana mai. Ale udang gabirang roho, gabirang doh tulun nebe dia. Kan begitu. Karena semua akan ditata ulang, apapun itu. Komunikasi juga harus ditata supaya tidak menyakiti. Langkah juga, cara melihat juga, cara mendengar, bahkan perilaku juga harus ditata. Nah, kalau mulak kita tutur pukon, Bapak Ibu dan para pemuda gereja, sebenarnya molo tajahan king di ayat sadai, akka ama ngai paborohat akka panurirang. Tonggo dang dapur rohana sida. Bahkan sudah dibaga-bagahut di bagasan. Tapi taida madisona teh. Molo tajaha ayat 2 alai diakai dapar pudi.
di pakulingi do hita marhitesian anaki ibana do dipabakit gabisitian dan seterusnya. Tasi tongang ge baga-bagahon ale di pasikok manuaing di bagasan Yesus. Alani ko Yesus do nabui mabahenia sa bertumbuh jala magodang. Ya. Yesus naung gabe daging mahatai marhite ibana. Bahkan kepastian di Yohanes 14 ayat onomi audo dalan tangadong dalan na asing. Audo dalan tangadong dalan na asing. Itu kepastian nih. Jala ipe tong doi kon dipergumulkan nih. Undang ipapeol-peol tong dalani. Undang dipati kos saguru ijol madalani. Molo idu dalani hotma idu dalani. Alani baru asata daud dalani icaha mabibeli. Karungan tahap porsiai do hita mardala di dua tiki doang ete. Nuaing dohok sugut. Alani di holang-holang ni tiki do hita nuaing. Jala di sido hita payemoh di bana. Bahkan sai songon ina naing manubuhon sada poso-poso. Ya. Adiga matubu poso-posoi sian sada ina natongon naung payemahon para sorang ni poso-poso di tonga-tonga ni tiki na songon ido hita nuaing. Tang betu Yesus ngatubi bana di Bethlehem. Alain tapai mama na tapai setahun manuaing ete lasro hatta. Manang nabuhape situasi ini. Alai tapaima rode bana muse. Jadi bangulu do hatani di bataka manga kenang do takana po sebulung. Alani hupaima do bana di ujung ni taonon. Tarpaima do piawan no di bonani 2020 sada. Sadi hari do. Dugi tauji mata patorangon tuak kadongan nasomanada Yesus. Tauji mau komunikasi kan? Apakah kita masih bertahan di pandemi ini sampai akhir tahun ini? Apakah pandemi ini masih terus sampai 2021? Mari kita berdiskusi. Apakah kita masih tahan dan akan terus untuk bertahan? Dan orang-orang yang bagaimana yang akan terus bertahan dalam keadaan seperti ini? Dugi idaun nijol mamesyak kita. Hok do hita gabe pribadi songon natina dana opak tahun nasalpu jalanita demana di tahun 2020-an. Dengi pajupang mahita haduan hok do hobah songon dahuta dana parjului. Dengi tapagajang makan baru pana dom mutaringok tua hora. Ai me makobain ne mana. Ale molo ido ibana ngamu bahoba lae. Mu bahoida dak songoni beho. Dak songoni hyak kona julu. Molo pola ido dongat tuhita na cita niate. Aha mana tabba burjumi tabba ban mana ale mo dok mu bado hoida bah ngalam tabba huli mu di 2020 ne mana ngasusa be asing go hoida bah dak songon na julu na hutad dehu moloin na ngasusa be aha mana bui tartugi ho kita wadu manogi honon gak mungkin sona ornamen Yesus yate sona lukisan Yesus itu tapi dia hidup magulu. Apakah life, apakah living, apakah live, terserah. Tapi dia hidup. Yalah hatani dia batadui. Bahkan mau duduk hebi dati, tajom, utajom siap podak si dua baba, boy disirangin. Kan itu kekuatan firman itu. Manorusin. Kita meyakini kekuatan firman itu yang akan selalu menguatkan kita. Di situ kita dimampukan bahkan untuk patadahon ibana maka nguluhon Yesus di tengah-tengah ni goluta. Akamanga kenang. Mula di pasahat marhiti nabi taboto do urayan tugas ni nabi. Di pasahat tu parbino tuanna, tu rohana, piga-piga hali, ragam cara. Aleo tak ni di. Mari kita lihat Amos, ya. Ketika Allah bersuara kepada Amos, asasi tong adil kepada Yesaya, habadiaon kepada Hosea, rumah tangga perbaiki, unang pahit rumah tangga, adok pengalaman pribadi, jala bersama. Ada konteks masing-masing kepada setiap panurirang. Tapi kepada Yesus bagaimana? Hape Tuhan Yesus, dang deba-deba,
di pasahat. Sudedo. Dang deba-deba keberadaan ini ale sudedo. Dang deba-deba hasil tongani pada saatnya, pada waktunya seperti nabi-nabi. Tapi semua. Kenapa? Karena Yesus adalah kebenaran itu. Yesus do hasil tongani. Jala di bagasan ibadah do hasil tonga. Di pataridahon hasil tongani. Ala Yesus naung gabe jolmai. Jala iduna tapes tahun sadarion. Baru menukku menugi hodongan. Jadi mau keluarga ya, apakah pengalaman pribadi keluarga, baru keluarga menugihon donganna keluarga. Asyik ada Yesus, kan di situ gitu. Jadi kalau kita suka cita, ya mari kita, orang lain juga kita, asado las rohanate. Saya sederhana kali memahami Natal ini, karena kita setiap tahun kita merayakan Natal. Ya, sebenarnya bukan di ibadahnya, bukan di ruangannya, tapi di kitanya gitu. Supaya karena begini ya, yang kita lihat bahwa Molotauji di kandang Bethlehem itu bagaimana dengan orang Majus itu yang datang itu, bagaimana dengan gembala-gembala itu berangkat dengan segala kepolosannya, kesederhanaannya. Ternyata itu yang begitu menunjukkan luapan sukacitanya di tengah-tengah Natal itu, di tengah-tengah kelahiran Yesus itu, di tengah-tengah kerinduannya akan penantian Mesias yang begitu lama ditunggu itu. Jadi penantian kita juga harus jelas gitu. Bagaimana kita melakoni ibadah, bahkan melakoni juga sukacita kita pada hari ini. Jadi jangan pernah kehilangan. Saya mau katakan kepada itu Bapak Ibu dan kita semua, jangan pernah kehilangan sukacita itu. Mari melakoni sesulit apapun, serumit apapun, jangan. Molotok pemoru ya, kalau ada yang kurang, bahkan juga dari semua sudut kita dihantam sekarang ya. Tapi jangan pernah kehilangan sukacita itu. Mari berbagi sukacita bahkan juga di tengah-tengah keluarga. Saya mau katakan kepada kita ya, bahkan hari ini, mari kita telepon keluarga kita. Apa kabarnya sekarang? Mudah-mudahan dia sehat. Kalau ada yang bisa kita kasih, kita kasih. Mungkin dia perlu sesuatu. Saya melihat Natal di situ. Mungkin ada keluarga yang di huta yang kesulitan karena pandemi ini. Mari kita bantu. Ya. Kalau kita punya lebih, Tuhan punya maksud sama kita. Saya melihat Natal di situ. Karena melihat Yesus yang datang itu bukan untuk dirinya, tapi untuk semua. Nah itu yang begitu kuat Bapak Ibu. Saya katakan itu yang begitu kuat untuk memperkenalkan. Bahkan ketika orang akan melihat, ini sebenarnya Yesus itu. Ya, luar biasa kata sambutan Menteri Agama kemarin. Ya, Menteri Agama dalam memaknai Natal ini. Itu bukan karya dia, tapi karya Roh Kudus. Dan semua akan menyaksikan itu ke depan. Tuhan menguatkan kita, bahkan juga untuk melewati ini semua, dan kita tidak akan kehilangan sukacita untuk menjemput apa yang Tuhan akan persiapkan dalam kehidupan kita setiap pribadi bahkan keluarga. Tuhan memberkati kita. Amin. Martan yang mahita. Muliati Tuhan di bagasat tikion, di holong ni roham natoktong huhilalahami. Di dekodo hai pasor di hami Tuhan, dau hami sianak kapar sahiton. Luami Tuhan mamulus pandemi 10 siana somar haujungan dope urupi hami. Lehon gugu di hami Tuhan asa toktong gugui Tuhan. Laho pahatus son haporsion nami jala pakang nguluhonon nami di hasitongan di hatam. Lehonomu hahi pasor di sudi ruas ni huriam doho di sudi akapan halado. Asabui Tuhan hami marhubas. Laho mangulah kaulon nami Tuhan bahkan dia kaulau no bidang natuk lehonomu Tuhami. Pasal Tuhan ruas ini huria maka namar saurno yang dijabu alaniaka pandemio Tuhan diaka keterbatasan non. Dubobi Tuhan lahu bagi kami inang nami natongon waeng di bagasan pagubation inang nyonya Sitomorang boru lubar raja homa Tuhan napatuluson hamalumo dinasida macam pamatang na seritikina malum inangi Tuhan buibana manguduti persauran doho keluarga rap doho sudi ruas ni huriam Tuhan naik konpeak gope di pudumanna dijabu doho di rumah sakit pahi pas nasida Tuhan lehon pakirimun na mangulu nasida Tuhan laho maka nguluhon maka laso Tuhan hatutubum naung seorang di bagasan ngulu nami asima roham jalo matangiak pagi doan nami di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin.
Termasuk bahita tu ulon da badia. Termasuk nambah pada kita. Dame di debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramuti hati-hati muna dohot roha muna marhiti-hiti Kristus Yesus. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata para sirohana sumurung amanamina di Banua Gijang asiroham topot mahamina pungudison adorang hupanga kamian no parpadanan nabadiai leho mato di porbadia tuganup hami asa ditubuhon haporsiaon nama ngulu di hami. Asa positu tu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami. Pargugui mahami macua dahod diri nami. Asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsiaon nama gului. Sai taiti rohanami asa malungun hami tu Banua Gijang. Asa sai pasihol hami. Pai maimahon haroron ni Tuhan Yesus. Amin. Hita kanau pinam halmaul di dibata. Ita sakap nuaing mangaton parpadan nabadiai. Di bahini tatibang majumu lumanang natao hita marulon na badia asa unang honau humanangi sesyak kitaon ay holan na uduk roha jalan na manol soli rohana alani pabahenan na nasoture jala na manopoti dosana jalan na porsia di haisan di dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tao mangaton parpadanan na badiai alayak ka na dohot marulon na badia unang bidiului sibolis unang beda dati mardusa tuk padaw hamu marohamu nasiani tunggo tapok kamu mahosom dohot late ni roha alai paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nong mate jalan nong mulak mangulu humokop pamu asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai di baheni tatak kasih majolo rohat tabi jala alusi hamu ma suku-sukunon jongjong ma hamu saluhutna na parjulu di parhatu turoham do halak pardu sahosian hatu tubum dohot alani pangalasim di patik ni debata molo di parhatu turoham dokma olo. Na paduahon na marsak doroham alani dosami jala dipangido roham nang maluahon waik sian dosam molo songoni roham dokma olo. Patuduhon di parhatu turoham do nong ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardusa ibana nong mate dohot mulak mangulu homokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatu turoham dokma ulu papaton ulu doho manggota pos ya roham lateni roha dohot hosom ni roha aku ni ulu doho mardinggat dohot halak na mangar sahiho jala na ulu doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaun ni dibatasu di dosam molo songoni roham dokma olo atong tapauduk be marohata jala tatopoti madusata ihutok kamu matang yangon di bagasar rohamu nabi Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ay jujut hulau sihami patikmu. Tama doho na uhumu hami. Nuaing dohot sugut molo balosonommu tuhami. Hobbar tuha pabahenan nami i. Alay alani gudang niasi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naong nilehommu humokop pami. Alani i ubahen nahum hami mangido tuho. Asi maroham dihami sai jalo mahami. Sai sisa masudi dosa nami jalalehot tod di porbadia tu hami asamar gugu hami mangalo nasa dosa dohok mangulahon na hobbar tulomoni roham saliling di tanah oddo pe hami
Amin. Atong hamu akan nama nopoti dosa muna. Jalan nama uas di asin rohani di bata. Sai sahak matu hamu nahina porsia muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nung ngasesa saluhu dosa muna. Marhiti-hiti goar ni di bata ama. Dohot anak, dohot tod di porbadia. Amin. Aliaman amin na di Banua Gijang say pinarbadia. Magwarmu say Roma harajaonmu. Say sahut malomo ni roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguduan siapari. Sisa madusa nami songo panesa nami di dosa nidongan. Namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay honap puna harajaon. Dohot hagogon. Rodi hasangapon sa liling-liling na. Amin. Hudulma hamu. Mari dehita. Atok tangi hok kamu matonan ni Tuhan Yesus lawa padirihon parpadanan na badiai. Yesus Kristus do sagu-sagu borngini uju tarjehi bana bidokma mauliate dungi di ponggoli ma dilehok ma tuak kasisianna puhut ma didok jalahamu ma jalapangam ma dagi kudoi na nilehok Tuhan matian humokopamu bahe kauma songoni bahe parmotamuna diau jala dungsun nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate didok ma tu nasida jala hamu ma sudi hamu manginum sianon ia panginumanok pada ne baru mamarhiti-hiti mudarhu nani usehon humokopamu bahen hasan dosa sai bahe kauma songoni bahe parningotamuna diau atong roma hamu nungarade sudi ida jalade hamuma dengan bahasa ni debata. Roma
Marete hita buku ede nomor sia ayat sada laos contoh kita seluruhnya. Puji ma Tuhan debata ale todiku jalana sarohaku di bagasan mamuji kuarna dabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jala unang tung halu pahot dengan di basana sudi. Ibana do manesa dosam sudi jala ibana pamalu maka sahid musudi. Ibana paluahon hosam sian hamagoan jala dilehon tuho dengan basa dohon asini roha. Para siroha jala pardengka basa do Tuhan debata. Labak tarimas jala para siroha gudang. Dang dibahe tuhitan na hobar tu dosata. Jaladang di balos sotu hitan na hobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu akana konnado. Asini rohani Tuhan debata dia kana makabiari ibana. Nunga takas di patuduhon debata. Holong ni rohana itu hita dinamate Kristus homokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua madihitan waing sian rimasmu. Dung gabe parpitor hita hinorhon ni budarnai. Di baheni saya pujion ni pamangaku. Dohok rohaku dohok nasa pabahenaku do. Tuhan debata ola nion rodi saliling-liling na. Nunga tabigi hatani debata na paingotok kita. Pabua naung dipakulingi Tuhan ido hita marhiti anakna Tuhan Yesus Kristusi. Ibana do dipabakit debata gabesitian perluhutan. Jala marhiti ibana do ditoppa kahasianganon. Atong tajakom ma Yesus anak ni debata na tubu tu portibion ala ni hita jolma na madabu tu bagasat dosa. Ale Tuhan debata, saya pakulingi mahami, marhite Tuhan nami, Yesus Kristus, naungro tumopot hami. Saya namardala dope hita di hasiangan nagok parokila dohok sitaononon. Tapapos marohata di bagasan Yesusi, naungro mabuan haluaw di hita. Ibana do natau pangotiata. Namagurupi hita di pardala natai, asa saat hita sogot hudul di siamun ni debata amai. Haro-haroruan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan dohok nasa uli basa na mauli utus. Hupasahatami masian na ni lehomi tuhami pelian name tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom paso-paso may jala ramoti. Asahu para hasia kami pelianon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam hutadahami gudang ni si lehon-lehomi tuhami. Asalam gir-gir hai madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
na somar mula na somar patsohotan. Hupuji hai mahu ala sauk sudi tahim, nong sinakakmu adorang somaro jahat dopi hasyanganon. Dak taraba siboli sakakmu, dak sudah tahim na badiai di bahe dosa nami, ala ni holong ni roham na balga, na sohaduduani. Di bahe ni mauliate marohan nami tuho ala naung saut sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu di hami. Asama lua hami sian hamatian dohot, sian uhum jala macohot hami mangulahot dosa. Oppe saya asi maroham di hami. Togi ho pahami tu anakmu. Saya bahe mahami gabi siluam. Tu ibana asa upa ni halu jaun nami. Ala natinaumu nabirni dohot hangaluton. Humoh kopami. Asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana. Saya sungguh lima huriam sedarion. Asa diingot habal gaummu dohot haroro ni anakmu. Gabi jolma. Lahu panguluhon hami perdosa. Saya sungguh lima kapar haladu di huriam. Mamarita ho barita na ulit sa luhut halak na patar hasang apamu jalan naung jupang dame dohon asonangan. Saya leho mapitu na ukap tu halak si Pilibegu dohon parugamo na asing asaro na sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masa luhut raja dohon akasuruan na asa diboto na sida naung dileho ko raja jala Tuhan na sumurung rodi sa liling-liling na. Saya lehon gugut akan na dibaga sa pangujunan. Apuli akan na marsak jala palua akan na targogot. Saya tatap jala oding akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Saya dongani jala pasu-pasu hami sudi. Akan na magudang roy danak dibaga sa Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajaonmu. Saya saud malomo ni roham di Banua Tongaon. Songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguduan siapari. Sisa madosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihot tu pangucunan. Palua mahami sian pangako. Ai ho Jona punya haraja Dohon agungku Rodi hasa napo saleleng di leleng. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor honma damena tu todim. Selamat hari Natal mak dihita saluhutna. Halalas di roda nahu barita hodon nungan tu besi malu
Selamat Hari Natal, Amang dan Inang semua. Kita tetap melaksanakan ibadah ini dengan protokol kesehatan. Mohon kita berfoto, boleh saling menyapa tapi menjaga jarak. Setelah itu menerima kue Natal kita di depan dan pulang ke rumah kita masing-masing. Sekali lagi, selamat Natal, Tuhan Yesus memberkati kita.